nong e mate award person ke karba khu person ke kali lapen kai ding pi ke dorlim person ke kali bonta nong e kilong pulote asap soviet ason sitame nong nam thedum lapen bangso nong e kilong japan joy ke laputa kali nangli ki claim kidam ke cepaduk pensi bangso nong e nangli long ponji Lason si kedam tang preni phaing kora sir ke bhom kuruani Longmir Jeng College principal Bibison Rongpi aphan New Delhi rongsopi Dwarka longkedo Welcome Hotel National Education Brilliance 2023 aningkan abaha aphan Best Young Principal of the Year Award Pipa Jirpon MP Barim Santos Bagrodia Rajya Sabha and former Coal Minister of India Rajkumar Anand Cabinet Minister Gaurav Gautam Lapen CEO of High Pitch Media Atumari Denga Longpensi Bangso Man Kithe Anong E Chodeng Dunlo Bangso National Education Brilliance Award Kelong Pen Karbi Akhayang Bongpen Kichengsi National Education Brilliance Award Kelong Abang Kuke Bibison Rongpi si Nang Manlo National Education Brilliance Award mate NEBA Award laki India deralong kithenai Media and Marketing Group anad kepaprang bom High Pitch Media and Promotion Private Limited atum along ICAN Foundation atum pen cherap cheto ponsi bangsonong e kipiji aphan pangdak ponlo bangso song laki ovekimi risonimso jesemet keboidet klimso marla pen soarlo aphan kangthurpon asaisi klempon bomlo Principal Bibison Rongpi alangli Chokihola Ahawar Vive Rongpi Arong Amikar Karlitang Chandra Singh Rongpi Lapen Sangpi Bharati Rongpharpi Asopol Alangli Nonama Dhentakhat Longmir Jeng College alongsi Principal Asai Klembom Abangpulo Bibison Rongpi ki Bibison Rongpi Diphu Rongsopia Long Kedo DST Junior College alongsi tami Principal Asai Ningkan Hini Klempondo Lapenan Parta Kidamtang Surihini Rakris Troxia Ningkan Hutsitami Assam University di Fualong Kongchon Bang Arbu Kikhibom Ahut Amithanga Saimo Kacheklempon Pamia Bang Lasi Bibison Rongpi Lapuson National Education Brilliance Award Kachepalong Dun Abangke Karbiang Long Lapen Karbi Ararapan Isi Thedunganong E Kewan Pilo News Report Karbiang Long Live